Atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Enwase gata gata, amute bafu ewulkaki dhaabata. Yesuusa naanoo atera galata. Yesuusa naanoo. Ate galata, atera galata galata, atera galata galata, atera galata galata. Enwase wate gata gata, rakilitu ewulkaki dhaabata. Yesuusa naanoo atera galata. Yesuusa naanoo. Yaade galata. Mootichi baxaantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiha ikko Maganu elto techo 13 roso education ወይም roso ወይም qajeelsha yaanno sasu agani birxichi giddo yaate 13 roso ha'ne shinqoommo gumulote rosonkeeti techo. Maganu maassamiha ikko Maganu hanafisiisay jeefisiisay hanafisiisay gudisiisay tenne yannara abbiyonke Maganoho bayiru galati iillosi. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara haaro sasu agani roso hananfeemmoha ikkawo. Techo 13 rosono haa'ne shinqoommohu ani Atikilt Isayyasinna rodinke Paaster Beyyene Baraasiho. Ani Wodiidi Koorira Suwon yinanni katamira noommo. Paaster Beyyeneno Kanaadaho Edmonton yinanni kataminni Maganu qixxeessewo kaayyonni 13 roso haa'ne shinqoommo yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke hanafankera albaanni Maganu addi asse kaa'lonke gede Paaster Beyyene Baraasihu ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Maganonke annanke xagichonke kalaqaanchonke galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko agarte allaalte techo geeshsha iillishoottonke daafira qaalikkinni wodananke kitatto daafira ba'neemmote seejjete qolattonke daafira ayyaaninke kaa'lanke daafira galaxxineemmo. Xa tenne sa'ateno su'makki woshshineemmo mereeronke ikkatto gede qaalikki tattiro kulattonkera ayyaanikkinni coyi'rattonkera huucci'neemmohe mootichinke Yesuus Kiristoos su'minni amiin. Maganu galatu iillo Paaster Mootichu batise maassirohe. Baxantino roduuwa techo 13 xiinxallonke birxichi yaannohu Heaven Education and Eternal Learning, gordo rosonna hegerera rosa yaanno birxicho afi'reyo. Techo qummeessinke haaraminohu umi Qorontoosi 2:9 aaninniiti. Albano assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni tenne base la'ne xiinxallonke sufate widira hinge ha'neemmo. Maganu maassiro'ne. Greetings, brothers and sisters. We praise the Lord in a special way today because this is our last study in this quarterly lesson of education entitled Education. Today is 13th lesson and the title says Heaven, Education and Eternal Learning. Today's memory text is taken from 1 Corinthians chapter 2 verse 9. I read from the New King James Version. Eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love him. Brothers and sisters, this is a study from Ethio Agape and it continues in Sidama language. God willing, we have plans to start lessons in different services in various languages, but so far we are doing in Sidama language this Sabbath school study and other activities also in Amharic and English as well. But if you listen English, Amharic, or other Ethiopian and other country language, this study is available in many languages of the world. So please find the language you speak well and let us study in that language. But if you listen to Sidama language, please be with us until the end of this study. God bless you. See you in the new quarter. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? የአምላካችን የእግዚአብሔር ስም ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ዛሬ ደግሞ 13ኛን ትምህርት፣ በዚህ የሩብ ዓመት ትምህርት የመጨረሻውን ማለት ነው፣ education ወይም ክርስቲያናዊ ትምህርት በሚለው ይዘን ቀርበናል። እኔ አትክልት ኢሳያስ እባላለሁ። እንዲሁም ወንድሜ ፓስተር በየነ ባራሳ ከካናዳ ኤድመንተን፣ እኔ ደቡብ ኮሪያ ሱወን የሚባል ከተማ ሆኜ ነው እግዚአብሔር ባዘጋጀልን መንገድ ይህንን ጥናት እያደረግን ያለ ነው። ተወደዳችሁ ወገኖች፣ 12 ክፍለ ጊዜያትን በዚህ ሩብ ዓመት አጥንተናል። ዛሬ 13ኛውን አጥንተን ሳምንት ደግሞ ጌታ ቢፈቅድ አንድ ብለን ሌላ የሩብ ዓመት ጥናት እንጀምራለን። የዛሬው ጥናታችን ርዕስ የሚለው ሰማይ ትምህርትና ወይም ክርስቲያናዊ ትምህርትና ለዘላለም መማር፣ ዘላለማዊ ትምህርት የሚል ሀሳብ አለው። የዚህ ጥናታችን መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከአንደኛ ቆሮንቶስ 2:9 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እዚያ ላይ እንደዚህ ይላል። ነገር ግን ዓይን ያላየችው፣ ጆሮም ያልሰማው፣ በሰውም ልብ ያልታሰበው እግዚአብሔር ለሚወዱት ያዘጋጀው እያለ ይቀጥላል። ጌታ በዚህ ሀሳብ ላይ ዛሬ የሚያስተምረን አለው። ይህ ጥናት የሚቀጥለው በሲዳምኛ ነው። ነገር ግን በእንግሊዝኛ፣ አማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛና ሌሎችም በርካታ ቋንቋዎች ይኸው ጥናት አለ። ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ በኢትዮጵያ ቋንቋዎች እያስተላለፈው ነው። እንደዚሁም ደግሞ ሆፕ ቻናል፣ 3ABN፣ አሜዚንግ ፋክትስ እና ሌሎችም እንግሊዝኛን ጨምሮ በበርካታ ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናቶችን ያሰራጫሉ። ከኢትዮ አጋፔም በሌሎች ቋንቋዎች የመስራት ህልሙ አለን። ወገኖች፣ ፈቃዳችሁ ቢሆን አግዙን። በተለይም ቋንቋ የሚችሉ ሰዎች፣ የተለያዩ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ በተለይ ቋንቋዎችን የሚችሉ ሰዎች ብናገኝ ተመሳሳይ ጥናቶችን በብዙ ቋንቋዎች መጀመር እንፈልጋለን። እስካሁንም እየተላለፈባቸው ባሉ ቋንቋዎች የተለያዩ ነገሮችን አብረን መስራት እንችላለን። ፈቃዳችሁ ከሆነ ጻፉልን፣ ደውሉልን። በአድራሻችን አብረን ጌታን እናገልግል። ለዛሬው ጥናታችን በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, qummeessanke Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo umi Qorontoosi 2:9 aana Maganu qaali togo yawo. Kayinnilla ille la'eyo ikkiha, maccano macciishshiteyo ikkihu, mannu wodanirano hedamiyo ikkihu Maganu baxxaawosirira qixxeessiyohu yaanni sufawona tenne aana addi addi hedooti ፓስተር በየነ ሌው ካይንሴምሁ gumulote geya ledonke ikke ፓስተር mootichu maassirohe techono alba assineemmonte gede addi xa'mo heedhae Maganu rosiiseyohere Maganu qaalinninna tenne xiinxallote borronkenni kayissayi dawaro oattonke yaate. Umi xa'mo'ya ikkitaahu the fate of the dead ወይም reeteyo mannooti gumulo, reeteyo mannooti xa noonsa huneeti ወይም xa noonsa hiittoonni nooro woy kayinni reyinayi woyte ma ikkinayi yitaata Maganu qaali kayisankere kayisattonke, hattono a new existence ወይም haaro heerate dana lainohunni suffeno then shall we know, qolleno sunfeno anfeemmo yaannohu aana, hattono the school in the hereafter, konni gedensaanni noo rosi mini yaannohu aananna gumuloteno the great teacher yaannohu aana Maganu qaali yaannota kayisattonke. Maganu maassirohe. Techonke Xiinxallo goofimarchu yite Maganu kaa'leennanke 3 agana 13 lamala wo'ma egennote daafira egennote yaanno birxichinni hakkuyi hunda 13 addi addi ayinati xiinxallo la'nummo Maganu kaa'leennanke techoti goofimarchu yite. Daggawo lamalara Maganu yannankeronna iskaa'linkero Isaayyaasi maxaafaati la'neemmo. Isaayyaasi maxaafa ronseemmo. Isaayyaasi masaalo na 13 lamala wo'ma Isaayyaasi maxaafa la'neemmo. Techonke birxichi lowo geya faayya. Reetiyoori makkitawo gordu mini daafira Maganu ninkera qixxeessiyonke mini gordu mini yineemmo hiittoohoro hakkiichira iillinummo gedensaanni techo xa'mo ikkiyonkeri baalu qolama xa'monkera baala qola afi'neemmota na ayyaanaame illenke fa'nantaata hegera mootichinke ledo hee'neemmota tenneeti la'neemmohuna ajono batirono mannu baalu xa reyinohu mamira haraaro reyinihu gedensaanni wole heeshsho no yee baalu ammanaa. Hege xa mannu baalunniti egenno hakkawaira mitte dikkitino. Baalunkunni reyihu gedensaanni mannu sammi buluulo ikke gatanno ditawo. Tamaartiyoori no, tamaartiyokkiri no, Magano affiyoori no, affiyokkiri no. Afansa deerri babbaxxawo. Mitu lowo geya afiyo, mitu halaale afiyo, mitu halaale dafiyo ikkina mannu baalu reyo gedensaanni ba'awo sammi buluulo ikke ba'awo diya. Gordoho yinanni dargi noota tamaartiyokkirenna Maganu qaale egentiyore calla ikkikkinni tamaartiyokkirenna Maganu qaale egentiyokkirenna nafa xa'miniha ikkiro gordu daafira yitaari. Awustiraaliyaho heedhannori aboorjinaal yinanniri tamaartiyokkireeti yaate hakkuri timirte kissiyokkire xa'mineenna gordo yaa mayyaate yini wote kawa arrishsho e'awo widoonni heedhawo giddichooti yite qoltiyo. Gordo yinayiri dino maati? Gordo yinayiri dino yino mittuno dino. Wolootano xa Fiinlaandete ilama ikkiteyore egennote tini xa haaro egenno kissiyokkire timirtete mine e'iyokkirenna matsaafa affiyokkire maati gordoho yinannihu yine xa gordu isi mamaati yine xa'minita kawa arrishsho fultaa widoonni heedhaate mitticho giddichooti jaawa giddichooti xeertote heedhaate yite qoltiyo. Hakkurino gordo yinannihu dino ditiyo. Meksiko yinanni darga heedhaari Peeru ilama ikkiteyorino mannu reyihu gedensaanni iimira harawo hare arrishshonna aganu noowa haranno hakko heerawo yite ammantawo. Gibitsete piraamide giddo addi addi ayinati kaarta maappe anfoyi mayiraati yini wote hakkuri xa reetiyorira albira reyote gedensaanni noo heeshshora doogo leellishansa hakku kaarti hatti maappe yaate. Kawiichi afi'neemmo rosi maati? Tamaarrohanna egennaamo mancho maxaafa anfoha calla ikkikkinni maxaafa affiyokkiri nafa heeshsho tenne callaati wole heeshsho dino yite diammantanno. Maganu ammanteyori kayinni Maganu qaali tenne heeshsho calla heeshsho tenne calla tenne alameta calla ikkiteyokkita wole heeshsho tenne woyyiteyo heeshsho noota seekkite affu. Mootichu Yesuus Kiristoosi tenne uulla iimira harara balaxe harikkinni tamaaresira wodani'ne be'e yoonke. Yohaannisi Wongeele 14 fooliishsho kiiro 1 kayisine 3 geeshsha la'inanni wote. Wodani'ne masoonke be'e yoonke ane ammanne anni'ya ammanne Maganu ammanne aneno ammanne anni'ya mine lowo dargi noona yaate. Ani hareemmona hare bayicho qixxeesseemmo'ne hare base qixxeessummohu gedensaanni daye ani noommowa haare hareemmo'ne. Heeshsho tenne calla ikkitinokkita Maganu qaali kulanke. Hatti heeshsho kayinni Yesuusinni ammante ammanansanni heedhe fooliishshidhura ikkina baalaho dikkitino hatti hegere heeshshooti yinanni. Tenne heeshsho tini heeshsho gooffawote wole heeshsho noota matsaafu xawise kula. Xawise kula seekke kula. Yohaannisi Wongeele fooliishsho lee kiiro 54 nabbambeemmote maala'ya itiyohu munde'ya agiyohu hegere heeshsho afi'rawo. Maala'ya itiyohu munde'ya agiyohura hegere heeshsho noosi. Yohaannisi Wongeela 312 egennantino xiqise no. Isi ammantinori baalu hegere heeshsho afidhanno gede ikkinnina ba'annokki gede Maganu mitto beettosi sayise aa geeshsha tenne alame mulla baxino. Isi ammantinori hegere heeshsho afidhanno gede. Yohaannisi Wongeele 9:13 hegere heeshsho noo'neta affinanni gede Maganu Beetti Yesuusinni ammantinoonnirira konne borreessoommo'ne yaa hegere heeshsho noota affinanni gede. Lowo dargaati konne anfeemmo. Heeshsho tenne calla dikkitino. Reyinihu gedensaanni baattote ledo raande bushsha ikkine diba'nanni. Mootichu Yesuus Kiristoosi daannote. Reyitiyori reyannokkiha fugudannokkiha haaro maala uddidhe. Reyo waamma qeelte taaga isi Yesuusi qeeli gede waamma qeelte fultawo. Wole heeshsho no yaate. Hatti wole heeshsho hattee heeshsho Magano ammantiyori afi'ra dandiitinohu Yesuusinni. Isi dawete aana rarrae sutameenna isi masqalinni isi reyonni afi'noonni heeshshooti yaate. Alamenna tenne alamete giddo hee'ra baala kalaqinohu Yesuusi maala uddire tenne alame daye goofimarchoho mannu cubbi daafira dawete aana rarrae reenna mannunniha cubbo isi baateenna hakkuyinni ka'nohunni afi'noonnite tini hegere heeshshooti yaate. Kunnira reyitiyori ma ikkitanno yinoonnitera reyitiyori Yesuusa ammante reyitiyori yaate. Yesuusa ammante reyitiyori ammanansanni kaajjite reyitiyori galagalte reyote ka'anno. Galagalle hee'nayi wole heeshsho no. Tenne alame heeshsho mishiishshaati. Tenne alame heeshshonni lowo geeshsha roortiyoti wole heeshsho. Wolu mini no. Tenne alame mini diigamaa mini. Hiittoo ano kinchuyino minno yaa ikko hayissote minno yaano ikko. Tenne alame mini diigamaa mini. Tenne alame heeshsho diigantaa heeshsho. Wole heeshsho. Ajuujate maxaafa fooliishsho 21 kiiro 4 aana Maganu hindiiddo illensanni fiyanno yaa. Maganu hindiiddo illensanni fiya. Reyo dikkao rikkitao xaanni kayisse reyo dikkitao hakkuyinni kayisse yaa. Wi'la dikkitao raari deedhao cama deedhao. Kunni albaanni noori baalu sayoona. Ajuujate maxaafa 21 4 እምባን ከዓይናቸው ያብሳል። Hindiiddo illensa feyaanno yaanno yaate. Wole heeshsho mitte hige mittichu kiristaanchi jaalisira hegere heeshsho daafira kulannasi tini heeshsho haranchote tenne alame heeshsho wole kayinni hegere heeshsho no Yesuusi daanno woyte yee kulaasi woyte kuni jaalisi hegere heeshsho ise tenne uullanniti harancho heeshsho cee'mishsheehura hegere heeshsho mayinnite lowo geya cee'mishshaho hegere heeshsho lamalaahunna settaa diro hee'ra nafa kageeshsha cee'mishshaaha ikkiro hegere heeshsho lowo geeshsha cee'mishshaate. Tini tenne alame heeshsho likkete cee'mishshaate. Lamalaahunna settaa diro hee'neemmo wote difaffeennanke hee'neemmo. Xiwammayi mito mitoote. Umu damuume ledo hee'neemmo. Saambu xiwani ledo hee'neemmo. Kulaalitete xiwani ledo hee'neemmo. Mulu xiwani ledo yaate. Afalete xiwani ledo hee'neemmo. Kaanserete nayi naqasu xiwani ledo hee'neemmo. Mito mito. Banxeemmohu mereerinkenni baxxe haranna wi'lina hee'neemmo. Gibbo giwanshote giddo hee'nayi daafira heeshsho tenne uullati lowo geeshsha coommitaatanna hegerera hee'rate hasi'nayi heeshsho dikkitino. Likkete kuni manchi mayinni hegere heeshsho daafira kulattoehu? Tenne alame aana hee'nayihu lamalahunna settawu diri nafa cee'mishehura hegere heeshsho daafira mayira kulattoehu? Gordo hee'neemmo heeshsho cee'mishaata dikkitino. Mayira? Gordoho umu damuume dino. Godowu game dino. Koronu xiwani dino. Shekkeere dino. Xibba xiwanaho yinayiri dino hakko. Geedhima dino. Wi'la dino. Baxxa dino. Giwama dino. Gibbo dino. Hattoo darga xibbe diro ikkikki lame xibbe diro sase xibbe diro ikkikkinni kiirraikki diro hakko hee'ra lowo geeshsha hagiirsiisanno. Kune gordu miniha hegere heeshsho daafira coyi'neemmo wote hagiirsiisaankeri diru seende yannate seende calla dikkino. Hatti yanna seeda yanna qarrammayi hee'nayita ikkitukkinni wi'linayi hee'nayita ikkitukkinni hagiidhinayi calla hee'nannite yaate. Hagiidhinayi calla hee'nayi baatto alame dino dargi dino tenne alame aana. Itophiyaho ilamme lophinoommori Sidaami fulle Addis Ababa dangummoro shiinqa geya heeshsho uyitaankekka hagiidhinammokka yine Addis Ababa dangu. Addis Ababa dangummo woteno heeshsho lowo geya hagiirsiissaata dikkitino. Xe'eorino lowori. Ise kawiichi woyyore wole assinakka yine gamu Ameerika, gamu Kanaada, gamu wole wolewa hari yaate. Anxa Kanaadaho umi darga dikkino kuni xa noommo. Wo'ma dikkitino heeshsho yaandayi hee'nayite. Kanaadano ikko Ameerikano ikko Awustiraaliyano ikko mamano tenne alame heeshsho yaandayi hee'nayite. Kawiichi sae mamira royye maarti hareemmo yage Yesuusi daannota agareemmo ikkina koye wo'ma heeshshooti utichu qasikki hee'nayi heeshsho dino mamano mine cufi'neeti mooraanchu daannokki gede yaandayi hee'nayi tenne alame na tini heeshsho sa'eenna hegere heeshsho noota kayinni Maganu qaali kulaanke. Layinki Pheexiroosi 3 kiiro 13 geeshsha nooha la'neemmo wote Mootichu barri mooraanchu gede ikke daanno yaanno. Mayyaate hatti? Mooraanchu daanni noommo yee dikulanno. Hendikkinniiti daanno. Mootichu barri mooraanchu gede daanno. Hakko barra hakka wote gordu bayiru qaalin saa. Bayira huuronnita. Kalaqamu baalu iibbillunni shiile ba'ao. Kalaqamu baalu shiile. Giiratenni yaate. Tini baattonna baattote aana noohu baalu giiramaa yaate. Ajuujate maxaafa lemiina 1 kiiro 1 kayisine 2 geeshsha nooha la'no. Hagiirsiisaa duduwo calla la'no. Kunnaati Yesuusa manna. Tenne alame aana loossine hoogio'neri. Xiwantinayi mito wote qarrantinayi heedhinoonni. Galtinayi mini noo'nekki. Mootichu Yesuusi tenne alamenni woyyiteyo heeshsho qixxeessino. Wolootuno kayinni afiraamma ikkitinoonniri tenne xa ninki'ne noonke yitinayi heeshsho mishiishshaa heeshsho wole diigamaakki mine fuggudannokki maali ba'aakki heeshsho Mootichu Yesuusi qixxeessino ninkera yaate baalaho. Hakka wote afanke lexxitaa afate daafira hasaambeemmo. Gordu Mootichu ninkera qixxeessino dargi lowo rosu mineeti, timirtete mineeti, yuniversitete. Taaga Edengennete rosu mineeti yine tamaarrummo sa'u xiinxallo aana. Maganu tenne alame kalaqe manna Edengennetete wori wote isi rosiisaancho, insa rosaanote, kalaqamu baalu rosu maxaafaati. Isiwiinni rossiyo hasidhure so xa'mitawo isi qolaansi cubbo hakkii fultaa gede assiyo. Gedensa kayi gordo marreemmo wote gordu ronseemmo darga ikkawo. Haarore anfeemmo anfe egenninoommokkire. Xa tenne alame aana xa'mine tumo afi'neemmokkiti qolo afi'neemmokki xa'mo. Xa'minayi mayiraatikki ati kuni ikkaahu? Mito mito wote heeshsho'ne aana ikkaare la'ine mayiraati anira kuni ane aana ikkaahu isi mayiraati? Mayiraati? Cubbu mamiinni dayi? Maminni dayi? Ayi abbiso? Mayiraati keeraanchu manchi qarramaahu? Cubbaataamu mito mito wote faffeennasi du'me haraa wote keeraanchu manchi qarramaahu isi mayiraati? Mayiraati danchu manni aana bushuri ikkaahu iillaansahu? Mito mito wote tenne alame aana xa'mine qolo afi'neemmokki xa'mo. Gordo marreemmo wote xa'monke baala tirantawo. Xa teyo leelleyonkekkiri baalu xawe leellawo. Illenke fa'nantawo tini ayyaanaame ille. Afanke lexxitawo hakka iillineemmote. Teyo diwameyori baalu togo ikke fa'namawo. Umi Qorontoosi 13 na 12 aana xa tenne alame aana noonke egenno daafira coyi'rayi mayyaanno? Tenne alame egenno shiimaricho hincilaallote giddo la'neemmo gede te'e yaa. Xa tenne saate ninkera noo hincilaallo albanke gudisse leellishshaate. Hedo Phaawuloosi noo waro noo hincilaallo togoota dikkite. Xawisse dileellishshaa baala. Togo shiimurichi calla leellanke tenne alamera hee'noommote yaate. Xa egenninoommo ani afoommo togooho yine coyi'rate dandiinanni hatti egennonke ninketi shiimate. Kolleeje yuniversite marre e'ne afi'no egennono ikkiteenna baalare afinohu dino. Iso ninke agurranna matsaafu giddo nafa baalu ditsafamino. Ninke afate dandiineemmori calla tsaafamino ikkina afankera aliidi ikkiyori wo'mino anfoommokkiri. Gordo iillineemmo wote kayinni baalu leellanno. Na teyo. Hincilaallote giddo la'nanni gede shiimore hincilaallo calla shiimuri leellaanke. Hakka wote kayinni albaanni illenkenni la'neemmo. Hincilaallotena illenke la'neemmo. Techo egennotewiinni shiima beehachi anfoommo. Egenno baala afoommo yaanno shiima beehache afoommoti egennotewiinni. Hakka wote kayinni albasiinni Yesuusi daafira noonke egenno nafa wo'ma dikkitinote. Tenne alame wo'ma dikkitino. Maganu daafira Qullaawu Ayyaani daafira noonke egenno lowota dikkitino. Koye beetekiristaanate mannu baalu karakkara aneeti ane beetekiristaaneeti likki anewaati halaalu gudisame noohu anewaati noohu yaa. Gedensa marre la'neemmo wote halaalu mama nooro la'neemmo wo'muyi wo'ma hakkooti. Wo'muyi wo'ma anfeemmohu hakkooti. Xa koye tamaarsiissaare rosiissaare faayya gede asse tamaarsiisaa kuni manchi. Gedensa marre gordoho marre senke la'neemmo wote ada bayyan tamaarsiisaa degenniyoho. Gordu daafira kuleyonkeri baalu kuleyonkeri dino shiimareeti. Illenke la'aa wote koye sawakootu kultiyonkeri alee ikkiyore rooriyore la'neemmo. Egennonke hakkeeshsha iillitaa yaate. Tiyo egennote beehacheeti afi'noommohu shiima yaate. Hakkira marreemmo wote kayinni baalare anfeemmo. Umi Qorontoosi 13 12 aana. Umi Qorontoosi 4 እና 5 aanano mayyaanno? Tunsicho maaxaminoha baala xawaabba fushsha. Wodanu giddo noo amaale baala xawisanno. Mootichu daa geeshsha yoo uyitinoonte faraddinoonte. Tunsichu giddo nooha xawo fushshannohu wodanu amaale reqecci asse leellishannohu mootichu daa geeshsha ki'ne muddantine yoo uyitinoonte. Hatto yaa mayyaate? Faraddinoonte. Isi daanno wote maaxamewori baalu reqecci yee leellanno. እና xa la"ate dandiinoommokkiha wodanchate dandiinoommokkire wodanchineemmo. Ammanate calla kaajjinoori uyinonke hexxo isita cu'mi'no. Isi dikaphaho asseemmo yinore assaaho yaate. Xa ninkera xawiseyonkerino caabbicho hakko caabbichinni ha'no. Anfoommokkira lowo geya qarrammoonke, anfoommori kayi no. Xawise kullonke. Xawise seekke kullonke halaali no. Hakko halaale seekkine anfoommoha ikkino daafira. Halaale seekkine cu'mi'ne leelleyonkeha yaate. Seekkine cu'mi'ne ammannoommo ammananni kaajjine uurrine goofimarchu geeshsha uurrinummoha ikkiro mootichu Yesuusi galagale daanno wote hakka wote illenke fa'nantawo. Baalare xawinse anfeemmo. Albira timirtete mini rosu mini heeraa yaate Yesuusi daanno wote bayir rosu mini. Layinki Qorontoosi 4 12 15 geeshsha nooha la'neemmo wote leellannokkiha ikkina leellannoha la'noonke. Xa illenke la'aaha ikki illenke xa la'neemmokkiha Maganu qaali giddo noo xa gordoho yinanni dargi noota ammantinokkira ba'aokkiti heeshsho noota. Xa tenne saate illenketin dila'ino. Waan ille la'aahu aana calla ikkikkinni illachishate hasiisawo la'noommokkiwan ammanate ille calla la'neemmorichi ikkate hasiisawo. Ihu gedensaanni xa tenne uulla aana ikkayino qarri albira ninkera agariyaanke ayirrinyi ledo taalo dikkino. Taalo dikkino. Hiittoo qarri iillayi noo'nero dafoommota cuuantinoonniha ikkate goxxine heedhinoonni. Woxu qarri, womaashshu qarri noo'neri heerasi dandiitinanni. Ayino ammana'ne daafira ammantinoonni ammanay ka'noonni cifantinoonniri xiiwantinoonniri hee'rate dandiitinanni. Ayino Mootichu Yesuus Kiristoos daanno wote afi'neemmo hagiirri ledo ditaalaata iillayi noo qarri shiimaho. Kuni qarri saa wote hegerera ikka ayirrinyi noonke, ba'annokki ayirrinyi. Kuni illete la'neemmohu yannanniho. Illenke xa tini la'aakkihu kayinni hegereho. Hakku daanno hagiirreeti yummohu, daanno ayirrinyeeti yummohu, illenke la'inokkihu hegereho. Xa tenne uullahu kayinni iillayi noonke qarri kayi yannanni. Mootichu qaalisi giddo uyinonketi hexxo lowo geeshsha dhaggeeffi'nannite. Mootichu Yesuus Kiristoosinni ammanne ammananke kaajjine uurrine sa'nummorooti kuni hagiirri noonke. Ajuujate maxaafa 21:2 la'neemmote haaro gordonna haaro baatto afummo. Umi gordinna umi baatto sa'yona baaru noo albira deera. Xalalu katami haaro Yerusaalame gashshoosehura qixxaabbino idaayicho gede qixxaabbe Maganuwiinni dirritanna laummo. Biiffiyo idaayicho gede ikkite Yerusaalame haaro albira Kiristoosi ammantewori heedhaa baatto. Biiffiyo idaayicho gede ikkite iimi dirritanna laummo. Ajuujate maxaafa 2:2 qeeleyohura Maganu gennate giddo heedhawo haqqicho giddoyi itawo gede eemmosi. Qeeleyohura dibaalahooti. Ajuujate maxaafa 2:14-12 geeshsha la'noha la'neemmote Yohaannisi ajuujatenni kiirre tunqannikkiha waajjo uddano uddi'noha faarso faarsaa manna lai wote 24 geerri giddo mittu Yohaannisi xa'minosi, kuni mamii dango mannaatiro afootto yinosi. Yohaannisi ateeti afoottohu mooticha'ya, andi afoommo yee qoli. Hakkii kae kuni baaru qarrinni fule dango mannaati. Uddanonsa gerechu mundeenni hayishshe xalashshiri. Kunnira Maganu zuufaane albaanni no, hashshano barrano isi albaanni guwisidhaasi, magansidhaasi. Zuufaanete aana ofollehu insa ledo galao, hakkunni ka'a dudidhao, kunni ka'a digoodhao, arrishshono digantaonsa, arrishshotono digiirantao. Hakkuri ninkeeti. Hakkuri Mootichu Yesuus Kiristoosi qaalu giddo xawise kuleyonke yaate. Xawise kuleyonke. Kuni jawaawuro dikkino. Gordo yinanni baattono yiniro haaro heeshshono dijawaawurra halaalaancho qaaleeti. Yinohu ayeti mito mito wote mitore macciishshinanni wote isi ayeti yinohu yinanni. Isi ayeti konne coye coyi'rihu yinanni. Ammannanni manchi coyi'riha ikkiro manchu qaale nafa ammannanni. Kuni Maganu qaali mittore xe'ee diafi'no qaale noo gedeen ammannanni qaaleeti yaate. Kunnira xa koye xaani yuummori baalu qaalu giddo xaafamehu baalu wo'muyi wo'ma dikuloommo. Gordu yittooro ani hare diegennoommo hakkiichira. Ani qaalunni kulate wo'naalummohunni aleenniiti. Sawaakootu baalu taahunni aleenniiti. Qaalisi giddo nafa borreessinoonni ninkera leellaa geeshsha ikkina baalare dikkino. Hakkira marrummorooti xawe reqecci leellaancho. Maggaaraju dadhameenna. Xa koye shiinqa hincilaallote la'neemmohu wo'muyi wo'ma fanamaa wote hakka woteeti. Illenke la'aahu la'eenna adaa. Isi konneeti yineemmo xaggeessi'neemmo. Kuni baalukkahu mootichunni ammante ammanante kaajjite uurritinoraati yaate. Sai rosi aana rosiisaanote loosi ayirrado roso ikkinota la'noommo. Mootichu Yesuusi Kiristoosi umisi rosiisaancho. Isi rosaano iso harunsitewore tamaare rosiisay keeshshe gatate daafira albira noo heeshsho daafira mito mitote lawishsha abbay seekke xawise rosiisayti keeshsheyo. Albirano iimira marreemmoteno xateyo leelleyonkekkire noonke xa'mo baala iso xa'mate dandiineemmo. Zakkaariyaasi maxaafa 32 mannu togo yaanno mayyaanno? Tini xa angakkira noo mada mayinnite mamii daggute yaanno. Isino jaalla'ya mine madiroommo madaati yee qolansa. Mamii daggute tini? Mootichu albaanni uurrine xa'mineemmo. Hegerera hee'neemmo. Maganu Aabi daafira, Beettisi Yesuusi Kiristoosi daafira, Qullaawu Ayyaani daafira isi umisi kulanke. Sheexaanu ledo asse sharro, sheexaane asse qeeli gara, hegerera rosiisaanke isi. Baattote alametenne addi addi garei daggewo manni ledo qeelle assite daggewo manni ledo haaro waajjo uddano uddidhewo manni ledo angansa qeellete malaate ikkewo saatte angansa amaddewo manni ledo kunni albaanni faarsine egenninoonnikki faarso mootichu albaanni faarsisaari ledo hakko hee'ne sharro gooffeenna teyo qarri saeenna cubbu baeenna cubbaataamu dino hakko cubbu anni sheexaani hatto bayira hagiirsiisaara. Tenne timirte jammarummonku techonke roso baala muushshi yoommo gedee goofi daffini. Coyiraa noommo birxichi umisi muushshi assaa ikkeyo daafira hagiirsiisaa ikkeyo daafira cubbu nookkiwa heerate geeshsha hagiirsiisaa maati? Cubbu abbiyokki mayino? Xa tenne saate cubbu ka'nohunniiti mannu wi'layi noohu cubbuyi ka'nohunniiti. Cubbu abbiyo daafini. Cubbu ba'aa wote, cubbu anni sheexaanu ba'aa wote, cubbaataamu ba'aa wote, tini alame keeraannunnita ikkitanno. Sharro gooffaa hagiirrunna mittimma calla wo'mitanno tenne alame. Gashshootisira danna afi'nokkihu mootichu mannu mereero hagiirru siwiinni fulawo yaate. Hakka wote Qateho waajjineemmo moichi doobbiichu gerechu ledo mitteenni hayisso itawo yaa Maganu qaali. Gerechu ledo mitteenni hayisso itawo. Hattoo darga hee'rate Kiristoosi ammanne ammannoonni ammana kaajjine uurrateeti hasiisaankehu. Na Maganoho galatu iillo. Tenne 13 lamala Maganu babbaxxitino doogoyi rosiisayi keeshshino. Albankeenni Isaayyaasi matsaafa la'nammoraati. Lowo geeshsha faayya matsaafaati. Isaayyaasi matsaafi Maganu yiro daggawo lamalara Isaayyaasi matsaafa jammarreemmo. Sase agana wo'ma Isaayyaasi yaanni coyi'ra'ya digattawo. Maganu isi widoonni coyi'nuna Maganoho galatu iillo. Mitoricho hananfe gumulo iillisha Magano galantayiitena 13 lamala jammarrummo hananfummo teo gumulo iillinshummo Maganu wolqa eennankeeti. Maganoho galatu iillo. Na baalankanni Maganu maassiro'ne yeemmo. Wolootu ledo tenne konne roso beeqqe wolootahono sayisse mitteenni ronso mitteenni lophino Maganu maassiro'ne gudoommo yaate. Maganoho bayiru galati iillosi. Paaster Maassami baxantino roduuwa techo Maganu addi asse rosiiseyonketa ammanneemmo. Su'misi Maassaminoha ikko. Qaaggooshshu geeshshira techo 13 rosonkeno ikkino daafo hanni 12 sa'u rosubbara mala'noommoro ranke ranke kayinse hatteenni techo gumulote widira qolle dango. Umi rosinke qolle yaanno'nero Education in the Garden of Eden, roso Edenete latishshu bayicho ወይም Edenete kaashshu bayicho yaannoha Eden gennetete giddo yaannoha kayinsoommo. Layinki rosinkewa the family ወይም maate yaannohunni kayinsoommo. Sayikki rosinkewa the law as teacher, seera ወይም hajajo rosiisaanchu gede yaannohunni kayinsoommo. Shoolki rosinkewa the eyes of the Lord, the biblical world view, Maganu ille Qullaawu Maxaafi baatto la'awo laooshshe yaannohunni kayinse, ontikki rosira Jesus as a master teacher, Yesuusa bayiru rosiisaanchi gede yaannohunni kayinsoommo. Leekki rosinkera more lessons from the master teacher, roore rosubba bayiru rosiisaanchiwiinni yaannohunni kayinsoommo. Lamalki rosinkera worship in education, magansira rosu giddo yaannohunni kayinsoommo. Settikki rosinkera education and redemption, rosonna woxxama yaannoha kayinsoommo. Honsikki rosinke aana the church and education, Maganu minenna roso yaannoha kayinsoommo. Tonnikki rosinke aana education in arts and sciences, roso sayinsenna artete giddo yaannoha kayinse, tonaamittikkihu aana the Christian and work, ammanaanchonna kiristiyaananna looso yaannoha kayinse, sa'u lamalara Sabbath, experiencing and living the character of God, sambata Maganu amanyoote rosiisiranna heera yaannoha kayinse, techo heaven education and eternal learning, gordo rosonna hegerera rosa yaannoha kayisanke buuxxinayi. Maganu maassaminoha ikko. Wona paasterino kayisinkente gede Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara Isaayyaasi maxaafa 13 rosubbara hattoyi kayinseemmoha ikkawo. Daggawo lamalara Isaayyaasi maxaafi giddo umi rosinke ikkahu crisis of identity, ayimmate qarra ወይም ayimmate aana iillitewo shetto yaannoha kayinseemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Ane ledo Magano galante techo rosonke gundeemmoha ikkawo. Baalunku galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Mootichankenna Annanke 13 rosubba ronseemmo woyite baalante kaa'loottonke, baalante agaroottonke daafo galatu iillohe. Daggawo lamalarano haaro roso hananfeemmo woyite ledonke ikki, daganke, gobbanke, baattonke ati maarokkinna atootikki la''attora, keere hoongoyiwa keere, xibbu noowa hurre, hude noowa sagale ati ikkattonkera huucci'neemmohe, banxeemmohe, Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Daggawo lamala geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito, maassamme.